Bore da, a groesawon yn gilydd I di yr arglwydd a dywed y salmydd, deiwch, canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng floedd o arfoledd I grau gen iachawdwriaeth. Down nhw bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chyneuon mawl, oherwydd mawr yw yr arglwydd a brenin mawr gorywch yr holl ddiwiau. Ac felly gadewch I ni ganu yn llawen wrth I ni ganu'r emyn cyntaf, dyma babell y cyfarfod. Wel, daw yn darlleniad y bore yma o lyfr y salmau a salm 84. Mor hawddgar yw dy bebyll di o arglwydd y lluoedd. Fe enaid a hiraetha, ie ac yflysu am gynteddau o'r arglwydd. Fy nghalon am cnawd a weiddant am y dew byw. A derin y to hefyd a gafodd di arwennol nith iddi lle ac esid ei chywion, sef da llorau di o arglwydd y lluoedd, fy mrenyn am dew. Gwyn fyd preswylwyr dy di, yn wastad eithfolianant. Gwyn ei fyd y dyn yma ei gaedernid ynot, a ffyrdd yn ei galon. Y rhai yn myned trwy ddyffryn bacha, a'i gwnant yn ffynon ar glaw a lenwi a llyniau. Ant o nerth I nerth, ymddengys bob un gerbron dew yn Seion. O arglwydd ddew y lluoedd, cliw fy ngweddi, gwrando o ddew Jacob, o ddew ein tarian gwel ac edrych ar wyneb dy neiniog. Can ysgwell yw diwrnod yn dy di,
Canis gwell yw diwrnod yn dy ganteddau di na mil. Dewiswn gadw drws yn hif y new o flaen trigo mhebyll a niwioldeb. Canis hael a tharian yw yr arglwydd ddew, yr arglwydd a rydd ras ag ogoniant, ni atal e fe ddim daioni oddi wrth y rhai arhodiant yn berffaith. O arglwydd y lluoedd, gwyn fyd y dyn am ddiried yndod. Boed i fendith Duw fod ar y darllen a'r gwrando i air santaeth. Gadewch i ni droi at Dduw ein Tad mewn gweddi a gyda'n gilydd ceisio wyneb yr arglwydd. O Dduw ein Tad a Thad ein arglwydd a'n gwaredwr bendigedig Iesu Grist. Gwel ni yn awr yn troi atat mewn gweddi, yn troi o sŵn bwrlwm bywyd pob dydd, i mewn i dywelwch dy hyfryd bresenoldeb di, i ddwy'n cymdeithas gyda thi yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac yn y lle cyntaf, cyn bod ni'n gofyn am un fendith oddi wrtho ti, rhaid sydd i'n ei cydnabod dy fawredd di, dy allu di a dy nerth di. I ni'n cyffesu mai Duw mawr yw ein Duw ni. I ni'n diolch i ti o arglwydd dy fod ti yn frenu'n tragwyddoldeb. Eto gyd mae pechaduriad fel ni yn cael y fraint i gael dod y gerdyfron di. A ni'n cyffesu wrth feddwl amdano ti yn dy fawredd y bore yma, os edrych hwnna fi'r dwyrain draw, os edrych hwnna fi'r de, ymlith o'i fi neu yntau ddaw, does tebyg iddo fe. Wyt ti'n sefyll ar ben dy hun yn dy goniant yn dy allu ac yn dy sanctaiddrwydd. Wyt ti'n ddew rhyfedd. Wyt ti'n ddew trwy dy air nerthol a greodd y byd a'r bydoedd. Wyt ti'n ddew rhyfedd y fod ti wedi bodlo'n madel gogoniant a sblenydd y nef a dod lawr i berfa isaf y ddeiar yn gwisgo crig ac nawd, yn dod fel un ohonom ni, mwyn roed ei hun yn aberth ar y groes dros ein pechodau ni. Ac ni'n diolch i ti ar bore yma am dy gariad ci sy'n estyn hyd ein hoes, ond diolch fwy am un a fi yn gweidi ar y groes. Diolch i ti am yr aberth byth gofiadwy honno, ac yn yr aberth mae ein prynedigeth ni, ein iachawdwriaeth ni, ac mae yna fyddaiant i bob un o'n pechodau ni. Bendigedig felly fyddod enw di am Galfaria ac am aberth y groes. Diolch i ti'r bore yma am dy fendithion helaeth tuag atom ni. Diolch i ti bod ni wedi deffro bore yma a'r awydd yn calonnau i dod i gair cysegr mwyn cael cymdeithas gyda'n gilydd a gyda thi. Diolch fod yn tystiolaeth ni a bore yma gyda'r salmydd gyn llawen uchais pan y dywedant wrthyf awn i di yr arglwydd. Ond y bore yma hefyd yn ni'n ymwybodol fod rai yn bryn o'n braint ni. Ni'n meddwl am rai o aelodau'r eglwys hon a garef o gyda ni mewn oedfa addoli, ond oherwydd henent ac afiechyd neu galar yn methu a bod gyda ni. Diolch i ti dy fod ti'n ddew sydd yn llond pob lle ac yn bresennol ym mob man, ac yn ni'n ymwybodol o'r ffaith mae yr un wyt ti yn y cartre i ddynt y bore yma beth wyt ti yn y cysegr. Felly bydd iddynt yr hyn yma nhw ei hangen o ddiwrthi ti. I ni'n meddwl efallai am rai o aelodau'r eglwys hon sydd wedi colli rhywun yn annwyl iddynt. Bydd yn agos iddynt. Diolch i ti mae o'n tano ni, mae y breichiau tragwyddol. A phwyso'r Iesu dyma gryfder sydd yn dal y pwysau i gyd. Y bore yma eto i ni'n dod yn cenedl Gardyfron di. Gwlad y diwygiadau, gwlad y gan, ond gwlad sydd wedi colli ei ffordd ac wedi colli y rawydd tuag at y cysegr a pethau tragwyddol. Nid unwaith eto arglwydd yn weld a'n cenedl ni. Nid i ddanfon awel a honno awel gref o Galfaria. Nid i agor ffenestri y nef, a tywallt arnom ni unwaith eto o nerth dy ysbryd glân di. Arglwydd yn y drigaredd edrych arnom ni fel cenedl. Cofia'n gwlad
benllawydd dirion. Dy gyfiawnder byddoi grym, a nefol dad boed mawr had ar defengil yn ein gwlad ni. Gyn ni meddwl am y gweinidog yr eglwys ac rhai arall o frodyr yr eglwys sydd allan yn cyhoeddi anchwiliadwyolyd Crist y bore yma. Bydd gyda nhw eneinni ar gair, defnyddio'r gair i ddwys bego ac i argyhoeddi, ac hefyd arglwydd i lefaru y galonau bobl. Fel byddent yn dod a plygu Gaerdyfrandi yn crio am dy drigaredd Diec yn derbyn yr iachawdwriaeth rhydd a rhad sydd i'w gael i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Gwrando felly ar ein gweddi ni, mynd y le yn ein plith ni, arwen ni ymellach yn ein hoedfa, a mae ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist, yr hwnna'n dysgodd i gydweddio gan ddywedyd ein tad, yr hwnnw i tyn y nefoedd, sanctaiddio'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel meddaiwn ni'n dyledw. Nac arwain ni y frofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can i seiddo tiwr deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, fe ganwn yn awr yr ail yn mynd gyda'n gilydd o llefara.
Wel, ga i ddiolch i chi am y gwahoddiad i fod gyda chi bore yma, ac mae'n fraint ac yn ryddedd i sefyll yn y pulpit i rhannu gair yr arglwydd. Yn y 2 ganrif ddiwetha yma yng Nghymru, mae yna draddodiad gyda ni o enwi ein capeli yn ôl rhyw le ysgrythurol. Wi'n meddwl am Hermon, Llanon, neu Carsalem ym Monteberem, Bethesda yn y Tymbl, Gibeia gynt yng Nghwmgwili, Bethania yn y Tymbl uchaf, Carmel ym Montardiles, Bethel gynt yng Nghrossans, neu Elim yn Ffynnon Ddraen y tu hwnt i Gaerfyrddin, neu Peniel yn Foel Gastell. Wedyn, ni wedi enwi rai o'n adeiladau yn ysgrythurol, llefydd addoliad ysgrythurol, ni'n meddwl am y Deml, efallai ym Mhen y Gros, neu y Babell yng Nghaerfyrddin, a ges i yngodi anfagu yng ngapel o'r enw Tabernacl, fel y capel hwn Tabernacl yng Ngefyneithyn. Yn wahanol i'r Saeson, dydyn nhw ddim yn tueddu ddefnyddio geiriau felly i enwi eu capeli. Fyddech chi'n cael rhywbeth fel New Road Baptist neu High Street Congregational Chapel. Ond yn Gymru, ni'n wedi defnyddio geiriau ysgrythurol i enwi ein llefydd o addoliad. Ac fe benderfynodd yr eglwys hon dros ganrif yn ôl i enwi'r lle yn y Tabernacl. Ac fe welir y gair Tabernacl yn y Beibl rhyw 350 o weithiau. Ni'n cael gweld gyntaf yn lyfr Exodus, ac ni'n gweld hefyd yn y diwedd yn lyfr y Datguddiad. Y salm a ddarllenes i yn gynharach, mor hawddgar yw dy bebyll di o arglwydd y lluoedd, neu yn yr Hebreeg yn bydde fel y gair tabernacl. Mor hawddgar yw dy dabernacl di o arglwydd y lluoedd. Fel testyn, gai adrodd geiriau niwmeri, y 9fed bennod a'r 15fed adnod. Ac mae'n darllen fel yma, diwrnod pan gafodd y tabernacl ei godi, dyma gwmwl yn ei orchuddio, sef pabell y dystiolaeth. Yna gyda'r nos, tan y bore wedyn, roedd yn edrych fel petai tân uwch ben y tabernacl. Yn yr Hen Testament roedd Moses wedi adeiladu pabell y cyfarfod, rhyw tent mawr symudol, tra fod yr Iddewon yn crwydro yn yr anialwch. Tabernacl oedd y tent yma, ac ystyr y gair tabernacl neu mishkan yw preswylfa neu dwelling place, lle mae rhywun yn preswylio neu yn byw. Y babell neu y tabernacl oedd y lle roedd Duw yn preswylo, yn presenoli ei hun ar y ddaear. Ac ar ôl i'r Iddewon sefydlu ei hun yn wlad yr Iddewyd, fe ddechreuodd Dafydd y brenin i feddwl wrth ei hun, a yw'n iawn i fi fyw mewn palas a Duw yn trigo mewn pabell neu mewn tabernacl. Ac felly dyma fe'n dechrau meddwl am adeiladu deml sefydlog i ddisodlu y tabernacl. Ac oherwydd pecho Dafydd, ni gafodd y fraint o weld y deml, ond ei fab Solomon, a gafodd yr ynrydedd o adeiladu y deml fawr yn Jerusalem. Ac yn ail Chronicle ar 7fed bennod,
'yn ni'n darllen am y ddiwrnod fyth gofiadwy honno pan gafodd y deml i chysegru. Ac randewch ar y geiriau. Wrth i Solomon orffen gweddio, daeth tân i lawr o'r awyr a llosgi'r offrwm a'r aberthu. Roedd ysblander yr arglwydd yn llanw'r deml. Roedd yr offeiriad yn methu mynd i mewn i deml yr arglwydd am fod ysblander yr arglwydd yn llenwi ei deml. Pan welodd bobl Israel y tân yn dod i lawr ac ysblander yr arglwydd ar y deml, dyma nhw'n plygu ar ei gliniau a'i hwynebau ar y palmaint. Roedden nhw'n addoli'r arglwydd a diolch iddo trwy ddweud, mae mor dda atom ni, mae ei haelioni yn ddi-ddiwedd. Na chi ddiwrnod ryfedd rwy'n siwrodd hwnnw, fod y gweinidogion yn methu gweinidogaethu am fod tân a phresenoldeb yr arglwydd yn llanw y deml. Ond nid am y deml rwy'n droi eich sylwch chi y bore yma, ond at y tabernacl. A pan wy'n meddwl am y tabernacl i ddewig, mae yna 3 peth yn amlwg. Yn gyntaf, ga i awgrymu, yn y tabernacl oedd Duw yn amlygu ei bresenoldeb. In the tabernacle, God manifested his presence. Gwrandewch ar eiriau numeri eto. Y diwrnod pam gafodd y tabernacl ei godi, dyma cwmwl yn ei orchuddia. Dyma cwmwl presenoldeb yr arglwydd. Pam oedd y bobl yn cwrdd yno, oedd Duw yn cwrdd a'i bobl. Oedd y tabernacl yn le arbennig i'r Iddewon. Mae Dafydd yn rannu ei galon â ni ynglyn â'r tabernacl yn Salm 27, meddwl fe, gofynnais i'r arglwydd am un peth. Dyma beth wy'n wir eisiau. Dwi eisiau aros yn hir arglwydd am weddill fy mywyd i rhyfeddu ar eilioni'r arglwydd am yfyrio yn ei deml. Yn Salm 84 darllenes i, mae'r salmydd yn gweud, gwyn fyd, preswylwyr dydy. Ac eto yn Salm 122, mae yn dweud llawen uchais pan y dywedant wrthyf, awn i di yr arglwydd. Pam? Oherwydd yn y tabernacl oedd Duw yn presennoli ei hun. Nawr i ni heddiw wrth gwrs o dan y cyfamod newydd. Ac nid yw Duw mwyach yn cyfyngu ei hun i adeilad, neu ryw dabernacl, neu deml, ond yn hytrach i fywyd y Cristion. Mae Paul yn ysgrifennu at y Cristnogion yng Nghorinth yn 1 Corinthiaid pennod 6 ac adnod 19 ac meddai fe, ydych chi ddim yn sylweddoli fod eich corff chwi yn ddeml i'r ysbryd glân. Mae'r ysbryd glân yn byw ynoch. Mae wedi rhoi yn rhodd i chi gan Dduw. Chi'n gweld y foment i chi a fi yn dod yn Gristion, mae'r ysbryd glân yn dod i drigo yno ni. A pan i ni'n cwrdd a'n gilydd mewn oedfa fel hyn y bore yma, mae'r ysbryd glân yn bresennol. Oherwydd, nid fod yr adeilad yma yn special, ond am ei fod ni yma y bore yma. Mae'r tabernacl Llwyn Hendi yn le byw y bore yma, yn breswylfan yr ysbryd glân, am ein fod ni, nid am ein fod ni wedi ei gysegru i fod yn le o addoli dros ganrif yn ôl,
Ond mae e'n le byw y bore yma am bo chi a fi fel Cristnogion yma. A'r ysbryd glân yn trigo yn ein plith ni. Yn aml iawn, ni'n gweud, wedi yn Saesneg, ni'n gweud, I'm going to church. Wel, gallwch chi ddim mynd i'r eglwys, werth ni yw'r eglwys. Beth i ni'n neud yw i ni'n mynd i'r capel lle mae'r eglwys yn cwrdd. Lle gwag yw'r lle yma pan bych chi a fi wedi mynd mas o'r adeilad. Ond pan i ni'n cwrdd yma, mae rhywbeth o bresenoldeb yr ysbryd glân yn ein plith ni. A'n gwaith ni y bore yma ydy agor ein calonnau i waith a gweinidogaeth yr ysbryd glân i weithio'n rymus yn ein plith ni wrth i ni ddod i gyd addoli gyda'n gilydd. Nag oedd yr emynydd wedi gweddio bywhad y waith o fewn dy di a gwnaed y weision oll yn hi gwisg hwynt a nerth yr ysbryd glân a thai roi mewn fo megis tân. Ac wedyn mae'n gweddio yn rhywbeth personol, bywhad y waith o arglwydd mawr yn ein calonnau ninnau nawr, marwhau bob pechod cas a chynnydd i bob nefol ras. Ac angen mwyaf Capeli Cymru heddi yw yr ysbryd glân i symud a weithio yn rymus yn ein plith ni mewn addoliad a dod a rhyw adfywiad newydd. Ac felly, fel oedd y bobl yn dod i'r tabernacl yn nyddiau Moses a Dafydd a'r cyntadau yr Hen Testament, a wrth iddyn nhw dod mwyn profi rhywbeth o bresenoldeb Duw, gadewch i ni ar y Sul ddod i'r tabernacl yma a'n calonnau yn agored fel bod Duw gallu cael ei le priodol yn ein plith ni a gwneud rhywbeth newydd yn ein calonnau ni. Sa'n gwybod amdano chi, yn angen fwyau i yw yr ysbryd glân i weithio yn y mywyd i a thrwy yn weinidogaeth i, nes bod rhywbeth yn cymryd lle yn yr oedfa pan mae'r gair yn cael ei gyhoeddi. Wi wedi darllen digon am y diwygiadau gynt ac am y pregethwyr yn sefyll yn y pulpit ac ambell i weithiau cyn bod nhw'n agor i genau oedd yr ysbryd glân yn gwneud rhywbeth yng ngalonnau y bobl oedd yn cyd addoli. Ac rwy'n diheu am unwaith eto brofi yn y tabernacl rhywbeth o bresenoldeb yr ysbryd glân yn symud o galon i galon, yn dwysbigo rhai calonnau a dod â nhw i'r ffydd. A gwneud rhywbeth yng ngalon y Cristion nes fod ni danio fe i fe'n allan a rhannu Iesu Grist yn y gymuned. O ddanfon di'r ysbryd glân yn enw Iesu mawr a'i weithrediadau megis tân o deied ef i lawr tabernacl lle yr oedd Duw yn amlygu ei bresenoldeb. Gai awgrymu yn ail, yn y tabernacl oedd Duw yn cyfathrebu ei ewyllys. In the tabernacle, God communicated his will. Chi'n gweld, yn y tabernacl, oedd yr offeiriad a'r proffwyd yn datguddio ewyllys yr arglwydd i'r bobl. Pan oedd Dafydd yn dweud yn y salmydd, gofynnais i'r arglwydd am un peth, dyma beth wy'i eisiau, medde fe, dwi eisiau aros yn ni yr arglwydd am weddill fy mywyd i rhyfeddu ar ailioni'r arglwydd a myfyrio yn ei deml. Y myfyrio oedd wrth air yr arglwydd trwy'r proffwyd a'r gyfraith yn cael ei chyhoeddi. Oedd symbalau'r tabernacl a'r deml hefyd yn sôn am nodweddion yr arglwydd. Felly dywed Dafydd i rhyfeddu ar ailioni yr arglwydd.
Ond beth amdano ni yn y cyfamod newydd? Wel, yn y capel, i ni hefyd yn gweld ewyllys yr arglwydd yn cael ei ddatguddio wrth i Iesu Grist cael ei bregethu. Gwrandewch ar eiriau yr ysgrifennwr at yr Hebreaid fel mae'n agor yr epistol. Medde fe yn yr gorffennol pell, roedd Duw wedi siarad gyda'r henafiaid i ni trwy'r proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond yn bellach, yn y cyfnod ola, mae wedi siarad â ni trwy ei fab. Be sydd gyda Duw i ddweithio ni bore yma tybed? Iesu Grist. Y cyfan sydd gyda Duw i ddweithio ni, mae e wedi ei ddweud yn ei fab Iesu. Chi'n gwybod beth yw Duw fel? Wel, gwrandewch ar y sgwrs rhwng Philip a Iesu. Arglwydd, meddai Philip, dangos y tad i ni, a fydd angen ddim mwy arnom ni. Atebodd Iesu, dwi wedi bod gyda chi gyd ers gymaint o amser. Wyt ti'n dal ddim yn fy adnabod i, Philip? Mae pob bynnag sydd wedi gweld y tad. Felly sut allith ddweud dangos i ni y tad? Iesu Grist wedi dod i ddatguddio, i ddangos i ni Duw y tad a beth yw Duw fel. Chi mae'n gwybod fel mae byw y bywyd gorau bosib i ni fyw. Wel, edrychwch ar Iesu, gwrandewch ar Iesu. Chi am wybod fel mae byw yn gytun a'ch cydddyn. Wel, edrychwch ar Iesu, gwrandewch ar Iesu. Chi am wybod fel mae cael bywyd yn helaethach? Wel, edrychwch ar Iesu, gwrandewch ar Iesu. Mae fi a ddweuthu, medda fe, fel y caint fywyd ac y caint yn helaethach. Chi am wybod sut mae cael iachawdwriaeth a sicrwydd o'r nefoedd y bore yma. Chi am wybod y bore yma, os fydd angen i giro ar eich drws chi cyn bod y dydd yma'n dod i ben, chi am wybod sicrwydd cadwedigaeth? Wel, gwrandewch ar Iesu. Edrychwch ar Iesu. Nag ni wedi canu flynyddoedd yn ôl yr hen emyn yna, dyma Feibl annwyl Iesu, dyma rhodd y heilaw Duw, dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw, dengys hwn y golled erchyll, cafwyd draw yn Eden drist, a dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Mae Iesu Grist wedi dod i'n byd ni, i fod yn waredwr i ni, oddi wrth y tad. Iesu hun wedi dweud yn y fe, do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi y unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Ac mae Iesu Grist wedi dod i'r byd ni i ddangos i ni rhywbeth o gariad y tad tuag atom ni. A pan mae'n ni'n edrych ar Iesu a gwrando ar eiriau'r Iesu, rhaid sydd i ni ymateb a dywedyd, dyma'r cariad mwyaf ryfedd fi erioed. Mae Iesu wedi dod i ddangos trigaredd Duw i ni. Meddylwch amdano fe'n cwrdd a Bartimeus ddall gynt. Mae Bartimeus yn gardotyn, ac mae e'n eistedd ar ochr y ffordd, ac mae e'n crio am drigaredd. Ac yn ni'n darllen fod yna dyrfa fawr o amgylch yr arglwydd Iesu, ac eto gyd yn nghanol yr holl sŵn, mae e'n clywed llais, cardotyn, dall, yn crio am drigaredd. Ac fi'n credu yn y ddegfed bennod o Ma'r hanes, i ni'n darllen am yr adnod mwyaf ryfedd, sydd yn dweud, ar Iesu a safodd. Mae hwnna'n ryfedd. Nid am fod
rhyw athro mawr yn gofyn cwestiwn. Nid am fod na arweinwyr y grefydd Iddewig am ei sylwau, ond am fod na bechadur yn crio am dreigaredd. A ryfedd, yr oll ryfeddodau y bore yma yw hyn fod Duw yn dal i'w rando ar cri pob pechadur. Ac fel oedd yr Iesu yn sefyll, rwy'n meddwl yn ynddyrchymig i, mae fel petai y nefoedd yn sefyll ac yn gwrando ar cri pechadur. Ac y bore yma, os wyt ti yn barod i gredu yn Iesu Grist a derbyn Iesu Grist, fe gallu di brofi o faddeuant Iesu Grist. Ac fel oedd Iesu Grist wedi sefyll yn nghanol holl sŵn a'r bwrlwm o'i amgylch pan oedd Bartimeus yn crio am dreigaredd, mae'r Duw yn nefoedd y bore yma, fod y côr Carsalem yn canu ei moliant iddo fe, mae e'n dal i'w rando a clywed cri pob pechadur yn crio am dreigaredd. Dyna yw ein Duw ni. Dyna Duw yr Efengil. Ac felly mae Duw yn y tabernacl yma, y bore yma, yn dal i lefaru ei ewyllus yn ei fab Iesu Grist, ac ewyllus Duw yw fod neb yn mynd i golledigaeth, ond pawb yn dod i afel y difeirwch a gafel y cadw. Ac mae Iesu Grist, chi'n gweld, wedi dod i'n byd ni i agor drws y nef i bob un ar sydd yn credu. Mae fi yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd, nid oes neb yn dod at y tad ond trwy fi. Edrych ar y ffordd arall, mae pawb yn dod at y tad trwy fi. Pawb sydd yn credu. Wrth gwrs, y ffordd yw Crist a'i ddawn ar iawn ar Galfari, mae drws agored trwyddo i mewn i'r nef i ni. Diolch byth i Dduw y bore yma am ein bod ni o dan y cyfamod newydd a nid yr hen ddeddf. Ac ewyllus Duw yn cael ei ddatguddio i ni y bore yma yn y tabernacl hwn, yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly rhaid sydd i ni dystio, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Ac wedyn, y trydydd pwynt i gloi, yn y tabernacl, nid yn unig mae Duw yn cyfrythebu ei ewyllus, nid yn unig mae Duw yn amlygu ei bresenoldeb, ond yn y tabernacl oedd Duw yn derbyn yr aberth. The tabernacle God accepted the sacrifice. O dan yr hen gyfamod, rhaid oedd aberthu anifeiliad mwyn profi maddeuant pechodau. A'r tabernacl a'r deml wedyn, oedd y lle hwnnw, lle oedd yr offrwm yn cael ei roi i Dduw. Ac oedd gwaed yr anifail a offramwyd yn sôn am waed y Meseia oedd eto i ddod. Ond rhyw 2000 o flynyddoedd yn ôl, fe ddaeth y Meseia o'r nef i'n byd ni. A Ioan a ddywedodd ar gair a wnaethpwyd yn gnawd ac a drigodd yn ein plith ni. Duw nawr yn gwisgo cig ac nawd. Mynd o amgylch yn gwneithio'r deioni, ac eto gyd yn cael ei wrthod, ac yn y diwedd yn cael ei groesoelio, ac yn marw ar groesbren Calfaria yn aberth dros bechod byd cyfan, dros y bechod i a dros y mechod i. A grandewch ar eiriau y proffwyd Eseia, pan mae'n disgrifio rhywbeth o ddioddefaint y Crist, meddwl fe, ond efe a orchellwyd am ein camweddau ni, efe a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth
ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yn iachawyd ni. Gwrandewch, mae yna achos y bore yma i bob Gristion lawenhau mewn diolchgarwch yn y tabernacl yma y bore yma, am fod Eseia yn dweud, a thrwy ei gleisiau ef yn iachawyd ni. Yr aberth mawr y bore yma yn dod â iachad oddi wrth damnedigaeth a cosb pechod i chi a fi. A rhaid felly sydd i ni grio, Hallelujah. Fe ddywed elfed yn ei emyn, mae'r geiriau pur lefarodd drosom ni. Mae'r dirmig a ddioddefodd drosom ni. Mae gwerth y cyfiawn hwnnw a'r groes, a'r hoelion garw, a'r cwpan chwerw drosom ni. Mae gwaed yr oen fi farw drosom ni. Grynewch, a thrwy ei gleisiau ef a iachawyd ni. Mae'r cyfan drosom ni. Mi oedd Crist ddim farw dros ei hunan. Oedd e'n oen ddifau ddibechod. Ond fe offrymwyd ei hun drosom ni. Chi'n cael pechaduriad i ni gyd. A mae pob un o'n ni y bore yma, pen yn eistedd yn y piw neu yn sefyll yn y pulpit, pob un o'n ni o dan farn Duw, a uffern ni wenheiddiant ni. Ond diolch byth i'r drefen mae Duw yn ddiw cariad, ac yn refn iachawdwriaeth mae e wedi paratoi ffordd o ysgoi uffern i bob un sydd yn credu yn aberth y groes. Diolch ein bod ni bore yma ddim fel yr Iddewon gynt, yn gorfod dod yn gyson i'r tabernacl hwn i gyflwyno rhyw aberth dros ein pechodau ni. Ond mae Iesu Grist wedi aberthu ei hun, unwaith ac am byth dros bechodau'r byd, ac mae ei aberth ef wedi digoni anghenion Duw unwaith ac am byth. Fel dywed Mary Owen unwaith, am byth oedd ddigon i wisgo'r goron ddraen. Unwaith am byth oedd ddigon i ddiodde'r bicell faen. Un aberth mawr yn sylwedd yr holl gysgodau gyd. Un Iesu croesioledig yn feddyg drwy'r holl fyd. Ie, tabernacl yn le yr aberth. Ac yn unne yma y bore yma yn y tabernacl hwn, sydd yn dal, cofiwch, i fod yn le yr aberth. Dim aberth i ni yn dod â i gael i losgi, ond yn le y bore yma, oherwydd am ein bod ni wedi bod ac wedi derbyn gwerth aberth Calfaria. I ni'n dod i'r tabernacl yma y bore yma. A pwy aberth sydd gyda ni y bore yma? Wel, mae Paul yn dweutho ni ddod â aberth ein mawl. A dyma ni y bore yma wedi cael y cyfle i foli ac i orfoleddu yn daioni yr arglwydd tuag atom ni. Ni'n dod â aberth ein mawl y bore yma, am fod Duw mor dda tuag atom ni. Chi'n cofio y geiriau oedd yr Iddewon gynt yn dweud pam oedd Deml Solomon wedi cael ei gysegru, medden nhw, mae e mor dda atom ni, mae ei helioni yn ddi-ddiwedd. A boed i ni fel yr Iddewon gynt, mynd ar ei cluniau a crio ein mawl tuag at Dduw
a mae fod hefyd mor dda tuag atom ni. Tabernacl Llwynhendy y bore yma, lle i ddiolch am yr un aberth mawr hwnnw. Tabernacl Llwynhendy y bore yma, lle i ymbalchio yn Iesu Grist, neges Duw i'n byd. Tabernacl Llwynhendy y bore yma, lle i ni weddio am dywalliad dwyfol yr ysbryd glân. Byw ha, dy waith o arglwydd mawr, yn ein calonnau ninnau nawr. Mor hawddgar yw dy bebyll di, dy tabernacl di, o arglwydd y lluoedd. Gwyn fyd preswylwyr tydi, yn wastad eithfoliannant. Gadewch i ni weddio. Arglwydd ein Duw, ni diolch i ti am y tabernacl hwn, yma yn Llwynhendy. Ac fel oedd yr Iddewon gynt yn dod i mewn i'r hen tabernacl a profi rhywbeth o bresenoldeb Duw, pari fobl y pentre hwn, pan nhw'n dod i mewn i'r lle yma, efallai rai am y tro cyntaf, efallai rai dim ond yn dod yma i angladd neu phriodas, i brofi rhywbeth o dy bresenoldeb di yn y lle hwn am dyfod y fobl di yma. A'r ysbryd glân yn byw yn eu calonnau nhw. A wneud i'w oherwydd hynny trwy y bywydau nhw dangos rhywbeth o Iesu Grist fel bwy eraill trwom ni adnabod cariad Duw. I'r diwedd hwnnw gweddiwn hyn yn Iesu Grist. Amen. Derfynwn yn oedfa gyda'r emyn boed fy nghalon i ti'n deml. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fod o gyda ni oll yn nawr ac i byth.
Amen.